كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Вай Китабул Акъида доьшуш дара вай, академия зачура. Дуьххьара Мукъаддиматун фил акъидати сахьихьати. Мукъаддима, деш хьалхенаш, сахьихь йолуш йолу акъидатангахь. ТӀаккха санадрусу фи хазихил вахдати, хӀокху глава юккъахь вай Ӏамор ду. Уггар хьалха акъидат, мумаййизату ал-акъидати сахьихьа, хьакъастама, нийса хила йолуш йолу акъидатан къасташ хилар, къастамаш. ТӀаккха усул ахли сунна фи исбати масаил ал-акъида, ахлу сунна баххаш шай акъидатангахь долуш долу масъалаш сацоргахь, иштта масадиру талаккъил акъида, акъидат вай хьаоьцуш долуш долу масдар мичара хьаоьцуш ю, источник хӀун ю вай, иза а дуьйцур ду вай. ТӀаккха маънал акъидати сахьихьати ва ахамиятуха. Иштта нийса хила йолуш йолу акъидат маьӀна бохуш дерг хӀун ду, цуьнан коьрта хилар хьахор ду вай, иншааллахӀ. Мукъаддиматун фил акъидати сахьихьати, деш хьалхенаш сахьихь йолуш йолу акъидатангахь. Маънал акъидати сахьихьати ва ахамиятуха. ТӀаккха маьӀна а ал-акъидату сахьихьа бохучун, цуьнан коьрта хилар а. Таърифул акъидати сахьихьати, довзийтар, нийса акъидат боху хӀун ду, йовзийтар. ТӀаккха акъидат аьлча, ал-акъидату фил лугъа, лугъатангахь акъидат аьлча, цуьнан маьӀна минал акъди, дехкар ду иза. Ва хӀува ар-рабту, иза цхьа хӀума дӀакъовлар, дехкар ду иза. Вал ихкам, чӀагӀдар ду. Ва шадду би къувватин, чӀогӀа дӀадехкар ду иза. Акъд аьлча, цхьа хӀума дӀачӀагӀдар, дӀадехкар боху маьӀна ду цуьнан лугъатангахь. Вал акъду накъидул хьал. Акъд бохуш дерг, дехкар бохуш дерг, чӀагӀдар бохуш дерг, иза дӀадастар бохучунна дуьхьал догӀуш ду иза. Цуьнан наоборот долуш долу хӀума ду иза. Юкъалу акъадаху яъкъидуху акъдан. Глагол ю иза. Ва минху укъдатул ямин, дуй бехкар, дуй баар боху маьӀна ду. Ван никахь, никахьа, укъдатун никахь, никахьа и процесс ю иза, еш йолуш йолу и чекхъяккхарх. Къала Аллаху табарака ва таӀала, лекха сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «Ла юахизукумуллаху биллагӀви фи айманикум». АллахӀ Дала шу дӀа ма ца лоцу къа дарца, АллахӀ Дала шуна къа яздеш ма дац боху ду, шу къа дарца, шуна къа хилийтарца дӀалоцуш ма дац шу, аша дууш долчу дуйнашкахьа цхьа пайда боцуш долчу хӀуманашкахь. То есть биллагӀви аьлча, масала, адамийн матташка дирзина хуьлу, хӀан-хӀа, валлахӀи, хӀаъ, валлахӀи бохуша, и дуйнаш дара. И санна долуш долу дуй я хьан маттехула ахь, цхьа цунах лууш хӀума а доцуш маттехула, ахь, хьан лаам боцуш и дуьйцуш долу, и дуйнаш а уьш лагӀу аьлла цара. То есть цхьа а цу дуй бахьана Ӏалашо йоцуш дуьйцуш долуш долу хӀума ду иза. Иштта долуш долчу хӀуманах адамана къа хуьлуш дац, масала, и санна долуш долчу меттехь цу дуй бахьана. Валакин, боху Дала, валакин юахизукум бима акъадтумул айман, Дала шу къа яздеш ду, аша чӀагӀдина долуш долчу дуйнашца. Яъни цхьа хӀума дар тӀехьа чӀагӀдина ахь, цхьа хӀуманна тӀехь дог ойла саца а йина, оцу хӀуманна тӀе дуй бийна хьо чӀагӀвелча, иза цунна тӀе долуш, шен хӀуманаш ду, и дуй къарбар далахь а, я дуй биъна долуш долу хӀума лардар далахь а, иштта кхидӀа долуш дерг. Мурадифату лафзил акъидати. ТӀаккха вайна тахана Ӏакъидат аьлча, евзаш ю-кх вайна Ӏакъидат, вероубеждение олу-кх вай цунах. И Ӏакъидат, цуьнан мурадифаш, яъни кхин а дешнаш, Ӏелимнаха и Ӏакъидат бохуш долу дош кхин а муьлхачу дешнашца лелош ю жайнашкахь. Цуьнан оцу Ӏакъидат лафзанца догӀуш долу дешнаш. للعقيدة الإسلامية أسماء أخرى. Ислам Ӏакъидатана цуьнан кхин а цӀераш ю عند السلف, салафшан гергахьа, منها, оцу цӀерашах ю Ат-тавхьид олу цунах. Ат-тавхьиду. АллахӀ цхьаъ вар. Ас-суннату, суннат олу Ӏакъидатах. Усулуддин олу дин баххаш, основа религии. Ал-фикъхул акбар олу йоккха фикъхӀ. Ал-фикъхул акбар олу Ӏакъидатах. Аш-шариӀату олу. Ал-ийману олу. Уьш мурадифаташ ду оцу Ӏакъидата деш. Иза лугӀатангахь дерг дара вайн. ХӀинца Ӏакъидат истилахьан. Вал Ӏакъидату истилахьан. ИстилахӀ бохург хӀун ду? ИстилахӀ термин ю иза, шариӀатский термин ю иза, Ӏеламнехан барт хилла цхьана хӀуманна цӀе яккхаргахь лелош йолуш йолу термин ю. Вал Ӏакъидату истилахьан. Ӏеламнаха шариӀатехь оцу Ӏакъидат бохучух, цуьнан маьӀна, цуьнан лууш дерг хӀун ду аьлла? Ал-хьукму, хьукм ду иза, аллази, и хьукм ду иза, ла якъбалу шакка, шеко къобалъеш доцуш долу, фихӀи, шегахь, Ӏинда муӀтакъидихӀи, и дог-тешам болуш волчу стеган. Яъни, со убеждение ю цхьана хӀуманна тӀехь. Оцу убеждениегахь убеждённо ву со, шеко яа йоцуш. Масалан, АллахӀ цхьаъ хилар тӀехь шеко яц ца кхой. АллахӀа цхьаьна Ӏибадат дан дезаш хилар тӀехь шеко яц цо. АллахӀа лакхахь хилар, Ӏарш тӀехь хилара шеко яц цо, иӀтикъад ю кхой АллахӀ лакхахь хилар бохуш долчу хӀуманна. Иштта и муӀтакъид, и дог тешаш волуш волчунна, оцу шена долуш долчу оцу хьукмангахь шеко къобалъеш доцуш долу хӀума ду Ӏакъидат. Хьан даг чохь чӀагӀделла, шеко тӀеюьтуш доцуш долу хӀума ду иза. Ва Ӏаррафахьа, цхьаболчара йовзийтина Ӏакъидат, ва Ӏаррафахьа баӀдухӀум бикъовлихӀи, шайн дашехь цхьаболчара йовзийтина Ӏакъидат бохуш дерг. Ал-умуру ссабитату, соьвцаш долуш долу белхаш ду уьш, ал-жазимату, чӀагӀдина долуш долу, жазм бохург ду, хадам бина долуш долу, чӀагӀдина долуш долу белхаш ду уьш, аллати, и белхаш ду уьш, янӀакъиду Ӏалайхьа, цу тӀехь дӀачӀагӀлуш, цу тӀехь хӀотталуш, къалбул инсани, адамийн дог. Ва ла яшукку фихьа, оцу хӀумангахь, оцу белхашкахь шеко ца хуьлуш. Вай цхьаъ ма-аллара. Вассахьихьату, ал-Ӏакъидату ссахьихьату элира вай. Ӏакъидат, нийса йолуш йолу Ӏакъидат бохуш долу. Ӏакъидат маьӀна довзий вайн? ТӀаккха вассахьихьату, сахьихь йолуш йолу, достоверно йолуш йолу бохург ду. Ай, ас-салимату, маьрша йолуш ерг, минал Ӏайби вал хатаи, сакхтах а, гӀалатонах а маьрша йолуш йолу Ӏакъидат ю вайца. И хӀун ю? Ахьлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат ю иза. تعريف العقيدة الصحيحة, العقيدة الصحيحة бохуш долу дош довзийтар. الإيمان الجازم بالله, хаддам бина, шегахь цхьа а шеко йоцуш, дог чӀагӀдина, ойла чӀагӀйина долуш долу ийман ду иза АллахӀаца, субхьанаху ва таӀала, وما يجب له, оцу АллахӀана важиб долуш долу хӀума, في ألوهيته, АллахӀан Ӏибадат даргахь, улухӀиятангахь АллахӀ цхьаъ вар, وربوبيته, массо а хӀума кхоьллина, кхобуш, кхиош, дӀакхалхош, денбеш, массо а хӀума цуьнан керахь хилар, цу хьокъехь долуш долчу хӀуманца а ийман диллар, وأسمائه وصفاته, оцу АллахӀан цӀерашка а, оцу АллахӀан сифаташка а, оцунна догӀуш долчу хӀуманца ийман диллар, كما تتضمن, иштта цо чулоцуш ма-хиллара оцу Ӏакъидато, كما تتضمن الإيمان, ийман чулоцу цо, بملائكته, оцу АллахӀан маликашца, وكتبه, оцу АллахӀа буьссина долуш долу китабца, ورسله, оцу АллахӀан элчанашца, واليوم الآخر, къематдийнца, والقدر, кхел а, предопределение, خيره وشره, дика а, вон а, وبكل ما جاءت به, массо а деана долуш долу хӀума, النصوص الصحيحة, сахьихь йолуш йолчу нусушкахь деана мел долуш долу хӀума, من أصول الدين, дин баххашах долуш долу, ومن أمور الغيب, къайлаха долуш долчу хӀуманашах а, وأخباره, цуьнан хабаршах а. Оцу хӀуманашца ийман диллар ду, нийса йолуш йолу Ӏакъидат, общем аьлча, оцу хӀуманашца ийман диллар ду, малайкашца, АллахӀа доссийна китаб, къематдийнца, къайлаха дерг хууш дерг АллахӀ хиларца, массо а дин белхашца, АллахӀ кхелах тешар, дика а, вон а, Иза общий ма ийман ду, тӀаккха хӀоранна оцарна чудогӀуш шен-шен дакъош а доккха хӀума ду-кх оцу хӀоранна кӀел догӀуш, масала. فلا بد من انعقاد القلب. ТӀаккха ца хилча йиш йоцуш ду хьуна дог оттадалар, и дог дозуш хилар, على ذلك, оцу хӀуманна тӀехь, انعقادا جازما, хаддам бина дог тешаш хила везаш ву-кх стаг, бусулба стаг оцу хӀуманна тӀехь. لا شك فيه ولا ريب, шегахь цхьа а шеко йоцуш. كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. Баккъала муъмин нах бу АллахӀа Дала. الذين, и муъмин нах бу уьш, آمنوا بالله ورسوله, АллахӀаца а, цуьнан элчанца а ийман диллина. ثم لم يرتابوا, цул тӀаьхьа шеко хила боцуш болу. Шеко хила боцуш болу. Шеко хила езаш яц бусулба стаг. АллахӀ цхьаъ варгахь, пайхамар къобалвеллачул тӀаьхьа, оцу хӀуманашкахь шеко хила йиш йолуш вац бусулба стаг. أي لم يشكوا في إيمانهم, шайн ийманангахь шек ца хилла болуш берш бу. ТӀаккха, وأدلة ذلك الآتية, тӀаккха далилаш цу хӀуманна тӀехь тӀедогӀуш дерш ду. قوله تعالى, АллахӀан дош ду: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. АллахӀа боху, дика дар дац хьуна, аша шайн яххьаш ерзор малхбалехь, малхбузехь, делахь дика дар ду хьуна, АллахӀаца ийман диллина, эхартаца ийман диллина, АллахӀан маликашца ийман диллина, АллахӀа диссина китабашца а, цуьнан пайхамаршца ийман диллар, и ду хьуна дика дар. قوله تعالى, АллахӀан дош ду, далил, вай дийцина долуш долу ийман диллар бохуш долчу хӀуманна. Оцу белхашца цуьнан далилаш далош долу. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه. Ийман диллинера элчано шена тӀедоссийна долуш долчу хӀуманна шен Делера. والمؤمنون, муъминчу наха а ийман диллира АллахӀа доссийна долуш долчу хӀуманца. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. ХӀораммо а ийман диллина АллахӀаца а, маликашца а, оцу АллахӀан жайнашца а, оцу АллахӀан элчанашца а. حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумар ибн ал-Хаттаб хьадиса: أن جبريل عليه السلام سأل النبي صلى الله عليه وسلم, элчанга хаьттинера цо, عن الإيمان, ийманах лаьцна. فقال له, элчано элира цуьнга: أن تؤمن بالله, ахь АллахӀаца ийман диллар ду хьуна, وملائكته, оцу АллахӀан маликашца ийман диллар ду хьуна, وكتبه, оцу АллахӀан китабаш, АллахӀа доссийна долуш долу китабашца ийман диллар ду хьуна, ورسله, оцу АллахӀан элчанашца ийман диллар ду хьуна, واليوم الآخر, эхартаца ийман диллар ду хьуна, وتؤمن بالقدر خيره وشره, АллахӀан къадарца ийман диллар ду хьуна, дика а, вон а цунах йолуш йолу. أهمية العقيدة, Ӏакъидата коьрта хилар. ТӀаккха тахана цхьаболу нах фикъханаш хаьа царна, яккхий, даккхий Ӏилманаш хуьлу цаьргахь, хьадис хьокъехь, фикъхӀ хьокъехь, усул фикъхӀ хьокъехь, тӀаккха тафсирангахь а, хьо дӀахьаьжча, Ӏакъидатангахь чӀогӀа кӀеззиг хӀума хуьлу оцу нехан. И Ӏакъидат цхьа оьшуш йоцуш йолу, цхьа юьстагӀиллина хӀума йолуш санна ю и цхьаболуш болчу нахана. Амма уггар хьалха ламазал, мархал, массо а хӀуманал хьалха хьан нисъян езаш, хьан тайа езаш хилча, иза коьрта муха хир яц тӀаккха. Цундела Ӏакъидат Ӏамор, нийса йолуш йолу Ӏакъидат йовзар, иза уггар коьрта болуш болу болх бу иза. أهمية العقيدة, Ӏакъидата коьрта хилар. تظهر أهمية العقيدة الصحيحة, гучудолу нийса йолуш йолу Ӏакъидат коьрта хилар, من خلال الأمور الآتية, тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу белхашкахь вайна гучудер ду иза. أنها, и Ӏакъидат, الأساس, бух бу иза, في قبول العمل الصالح, нийса хила йолуш йолу Ӏамал къобалъяргахь, عند الله, АллахӀан гергахь, عز وجل. Ӏамал къобалъярна бух бу Ӏакъидат. Коьрта хӀума иза муха хир дац. والذي به تكون النجاة. И хӀума ду иза, И боху бу иза, به تكون النجاة, цуьнца эхартахьа, и Ӏамал ю иза, цуьнца адам кӀелхьардер долуш долу, кӀелхьарвер волуш волу эхартахьа, والفوز, декъала хир волуш, بالجنة, ялсаманица, بعد رحمة الله عز وجل, АллахӀ Дала къинхетам бинчул тӀаьхьа. Иза нийса тӀетуьйцу цо. Ӏамал, мел дукха Ӏамал ярх а, АллахӀ Дала шен къинхетамца бахьа, и Ӏамал Делан дуьхьа ца хиллехьа, цуьнан пайда хир бац. Цундела дика Ӏамал ян езаш ю адамо, оцу Ӏамалца АллахӀан къинхетаме сатийса дезаш ву иза. АллахӀ шен къинхетамца бахьа, гӀуллакх хир дац цуьнан. كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара: فمن كان يرجو لقاء ربه, ша сатуьйсуш верг АллахӀан дуьхьал кхетар, فليعمل عملا صالحا, дика Ӏамал йойла цо, боху Дала, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. АллахӀан Ӏибадат даргахь цхьа а декъашхо ма лацийла цо. وقال تعالى, АллахӀа аьлла: وعد الله المؤمنين والمؤمنات. АллахӀ Дала чӀагӀо йина хьуна муъминчу нахана а, муъмин зударшна а, мича хӀуманца? جنات, ялсаманенаш царна АллахӀ Дала чӀагӀо йина хьуна царна. Иштта ялсаманенаш ю уьш, تجري من تحتها الأنهار, шайн бухахь татолаш лелаш, خالدين فيها, даима а хир бу уьш оцу чохь, ومساكن طيبة, хаза хилла йолуш йолу, дика хилла йолуш йолу хӀусамаш хир ю уьш, في جنات عدن, Ӏадн олуш йолчу ялсаманенаш чохь. ورضوان من الله أكبر, АллахӀ реза хилар, иза доккха ду хьуна. Хьо ялсамане чу вахийтина, ялсамане чу вахийтинчу АллахӀ хьуна реза хилар доккха ду хьуна. ذلك هو الفوز العظيم. Иза бу хьуна боккха болу толам, иза бу хьуна доккха долуш долу кӀелхьарвалар, толаме кхачар, ирсе кхачар. وعلى العكس من ذلك, цунна дуьхьал дерг, فإن العمل, Ӏамал, لا يقبل عند الله تعالى, АллахӀан гергахь къобалъеш ма яц, إذا كان صاحبه, и Ӏамал еш волуш волу да валахь, على عقيدة فاسدة, йоьхна йолуш йолу нийса йоцучу Ӏакъидат тӀехь. وبالتالي, тӀаккха тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг, تكون خسارته في الآخرة, эхартахь эшам хилар хир ду-кх цунна. Дакъазавалар хир ду-кх цунна. كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара: ومن يكفر بالإيمان, ийманца керстанал динарг, فقد حبط عمله, цуьнан Ӏамал йоьхна хьуна, боху АллахӀа. وهو في الآخرة من الخاسرين, эхартахь эшам хиллачарах, дакъазаваьллачарах хир ву иза. والعياذ بالله. وقال تعالى, иштта АллахӀа аьлла: ولقد أوحي إليك, оха хьоьга вахью динера, хӀай Мухьаммад, ولقد أوحي إليك, хьоьга вахью динера, وإلى الذين من قبلك, хьол хьалха хиллачаьрга а вахью динера. Мича хӀуманца? لئن أشركت, ахь ширк динехьара, ليحبطن عملك, хьан Ӏамал йохне юхур ма яра хьуна, ولتكونن من الخاسرين, хьо хилне хир ма вара хьуна эшам хиллачарах, дакъазаваьллачарах, боху Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀахоуьйтуш, и вайна хоуьйтуш, пайхамарийн кхуллуне масал ду-кх иза Дала хоуьйтуш, и ширк дича Ӏамал юхур йолуш хилар. ومعنى حبط عمله бохучун маьӀна في الآية الأولى, дуьххьарлерчу аятехь, أو ليحبطن عملك في الآية الثانية, Ӏамал йохне юхур ма яра бохуш дерг шолгӀа аятехь, بطلان ذلك العمل, и Ӏамал йохар бохуш дерг ду иза, وذهاب ثوابه, цуьнан маьл дӀабалар ду иза. فلا يبقى له, цунна дуьссур доцуш, وزن, цхьа а мах, цхьа а мехала хир дац иза عند الله, АллахӀан гергахь, جل وعلا، فيكون صاحبه, тӀаккха и Ӏамал йина хилла волуш волу стаг хир ву, خاسرا, эшам хилла, дакъазаваьлла, غير رابح, са яьлла воцуш, في الآخرة, эхартахь. والحمد لله رب العالمين.